Global warming chungchang. Global warming ti tongkam hi organization sang le ram sang ten an mang na sa hlea Natural Resources Defense Council chuan global warming chu Khawvel tuam tu temperature sang hi nia hei leilunga thil thleng ve hrim tele mihring te thil siam atanga ron mani polar ice caps chu an tuina sa to hlea hei Khawvel tan a hlom hle don ani polar ice cap chu mun sanga vur te hi nia polar ice caps te an lo tui chan chu methane gas lungmania Atlantic pui luang hi amuang sot hlea chu chon Gulf Stream atangin North Atlantic a tui lum alun pui ni scientists theng khat te chuan Greenland le Antarctica te chuan vur asurna satta ka wangin ice cap satam hle ani entia chung te chuna satakin an tui le tareng box ni global warming expert te chuan greenhouse effect wangin khua lum hle don antiboka chuba ka heng vur tui te hi tuifin riat an luang luta tuifin riat chin asang sak hle ni chuchon tropical storms thlipui flooding tuilian le hurricane se athlen thei dona abikin luipui kam ashutna don hle ni kumsa haza ko somsari vela ice caps tui le tuna tuina satdan khaikin chuan tuna hian tuifin riat chin po aletin athang chak doni hetia Khawvel lumtel tel chan hi mishingte wang le greenhouse gases wang ania carbon dioxide nitrous le methane gas te hi chutiang thil thlen thei te chuni NASA glaciologist J Julie chuan tuifin riat monga iceberg te po nasa in an tui zelani atia mithlen khat chuan mishing tena ozone layer an ti chiat wanga khua chuluma vut lang chu tuita ni antiboka global warming le greenhouse effect chu polar ice caps tuichan ber chu ni ozone hole Antarctic ozone korong hole chu kumsang hasakwa songpo panga khan British scientist Joseph Perman Brian Gardiner ten an hu chuak ani Khawvel tom tu boruak in thu azinga pakhat noiber tu stratosphere mun zau taka ozone ve to lova chu ozone hole chu ni ozone hole chu Antarctic region zone mania Northern hemisphere ai ro chuan ozone hole ve lo ni global warming ron sang chhozel hian ozone ati chiat ber ve zela chutia ozone atlem tak tel chuan khua avot tial don ani omse chu global warming wanga lum sa chu Khawvel tuam tu boruak in thu azing noiber troposphere an omanga lum sa tlem te chawin stratosphere han pandona chu wangin vot asiam don ani greenhouse gases chu stratosphere tuam tu ang ani tonga phua lumsot ve thungang mase stratosphere boruak chu avot sot don ani global warming chan hi tam takoma scientists chuan chung chan rang te chu hlom ni an thren phoka natural causes le man-made causes ten ni pakhatna natural cause sunspot chuan solar activity siamin solar radiation level athaka chuchon short-term warming cycle asiamani sunspot chu nipanga thil duma in rin riak ania hot solar plasma te atang betani amairo chuchon solar radiation ati tlem pha chuang lo ni chung pet se chuan radiation tamzok an siam tlat chini hewang hian Khawvela energy asang tel ni Khawvel boruak temperature asan chuan Arctic tundra a carbon dioxide apung na sa tasot mai ni munthin kata chuan permafrost in carbon ati chuaka chuchon greenhouse effect le global warming ati sakin ati zual sot bokani atmosphere carbon dioxide in lum asiam na salawang chuan tuihu po atam hlea greenhouse gases a lum sa mun thuma thena mun ni chu water vapor a omani khua lum tak zela wangin water vapor po anasa zual zelani panina man-made cause greenhouse gases chuan infrared radiation a hi platani boruak chikhat carbon dioxide po hi global warming tir tu nia heng carbon dioxide te hi thil kang khu fossil fuel satanga in siamani chungzinga trend khat te chu electricity production USA fossil fuel satanga electricity generation awangin carbon dioxide za somli pe chuakani lungal thei hi carbon dioxide siam tu lian berania
Khawvela ama carbon ronin siam aya alle thokatam asiam chuakani automobiles lir thei ti kalnana gasoline ti kang po hian carbon asiam na salea heitak hi Khawvel lumtel tel na thlen tu ani pokani deforestation thing thaile nim zong te hian carbon an pai thei veka mase Khawvela hian heng thing le thlai te hi an tlem tial thawa carbon dioxide te atmosphere an om tam tial mai ni chubaka thinglen nim chia troi te chuan carbon an siam chuak ta pokani chu mai baka thingki vakle huanwa fai vaka wang te hian carbon tam tak a om tir bokani fluorocarbons hydrochlorofluorocarbons le chlorofluorocarbons hi refrigeration a man ania heng gas hi atmospheric concentration niama an om chuan carbon dioxide a siam chuak ta vak zel ni fertilizer use leitha hi lei ti thatna man ani thina tison nitrogen oxide chu atmosphere an pu ta thina ni nitrogen oxide te hian carbon dioxide te ain ale zathum lain sa an hi pheizo kani chuwang chon hi global warming om tir tu lian tak ani bokani mining hil lei chona hmuna oil le ko lak chotang hian boruak chi methane le greenhouse gas te chu anti chuakani omje chu lei kan lei piang hian achunga gas om te chu anron chuak ta thina ni hewang hian global warming anasat pha ta ni population increase Khawvela hian mihring kan tam zela chole in sakna khol siamna bungrua kan mamo te po asang ve zela chutiangin ran ek lei tha hi thlai tan man ania chu chuan methane gas level ati sang zol zel bokani in sakna ne thil dang atan thingki vak hian carbon om turai tam za som pani ape chuak thina ni greenhouse gas le CFCs telin pung le thlingkhom hian sa akenga Khawvel temperature asang ta leni engasian Khawvela tuam ta veka chuchon ni zung Khawvela alu tir vaka mase ni zung lumna te ero chu adang ta thung sini Khawvelin sa khol khom dan hi thilmak tak mai ani ve hrim hrimma Khawvel mishing te tan apoimo hle box sini greenhouse effect hi atmosphere gas trend khatin infrared radiation a hi plat wanga omania hian Khawvel atilum ta ni greenhouse effect chu greenhouse gas in athlen ania atmosphere greenhouse gas poimo tak te chu water vapor carbon dioxide le methane ani boruaka nasalutuka greenhouse gas sa om chuan boruak chu alo lum ta thin ani heiwang hen ani greenhouse gas hian global warming athlen ni greenhouse effect hi Khawvel pian ken ve reng ania nuna ta na poimo box si ni greenhouse effect tel lo chuan Khawvel temperature hi degree som pariat emo degree som pakwa vel anianga mihring le nunna nei te tan om thei ani don box si lo ni mase du aina sa in greenhouse effect hi achak ta box si ni scientists sun mihring ten fossil fuels an siam wanga greenhouse effect na sata ni in an ngai ni global warming chu tuifin riat le atmosphere temperature on sang ania Khawvel temperature hi lum le sa lut lam le chuak lam in tluk le tluk lawa a in khat lea a chuak chuna lut a pel ani vai chuan kuna kal zelanga ice age a thleng don ti na ni polar area chu alum zual chuan vurte chu nasatakin tuya anchang zel dona chu chuan tui chim chin sea level ati sangang tuilian nasatak a thleng don ani temperature san po in tui huwa achang na sa sotanga chu chuan chhum le ruwa atitam sotanga chuti ni chuan thlipui atle ngun hleanga nadahla om tak tak hri aleng vak bok don ani chuti rualin greenhouse effect le greenhouse hi ngaipol lo turani greenhouse chu glass house po antibok thlai china hun tura siamani miniature greenhouse hi cold frame ania commercial glass greenhouses chu thlai le pangpar china na thuamani glass greenhouses chu screening installations heating cooling lighting te a thuamania chubaka automatica computer tanga control thei tura siamani greenhouse hi building emo inche sang in an siama manrua tan glass emo plastic roof le abangpo glass emo plastic ani thin achung chu alum hle theya achan chu ni zungina chuna chu chunglama hi blue ani wangani leizola boruak lum chu anasalutuk lo nan le
akal som dei lo nan ven that tlat ani hei greenhouse effect nen chuan ai nang lo ni greenhouses si glass greenhouses le plastic greenhouses ate then ania plastic man thin tlang pui chu polythene film le multi-wall sheets of polycarbonate emo PMMA acrylic glass te hi ni commercial glass greenhouses su high-tech production facilities an ti manga thuam ania chu thlai le pangpar khoina tura man ruani greenhouse a thlai nim pangpar le dangte khoite hi an than chakna na control na te chu man ro that lova ain khat lea thim le en lam tuipek fertilizer man le boruak non dana thlaya thain a thalo theini greenhouses su hai la chi chu hmuna thlai nim le adangte chingtu te tan apoi moina tangkai hle ni Almeria Andalusia Spain ate chuan greenhouses sian ram kilometer zani la ya wa greenhouses su pangpar thlai theite chin nan man ani bera ichon khuwa lungtan ta tia pon lama an phun son ta thina ni khuai bumblebees te chu thlai chi thedar tu thata kan nia chuti lai khoi dang te po chutinga tan chuan da tel ania artificial pollination po man ani thau bokani salutukemo nonglutukemo tur chu ven tlatania tui lak na tha po tui pe ka ngai renga wangin apoi mo hle greenhouses samzo ka chuan tui phu chuak ser chi man ania chutiang taka enkol ngun chu ni wangin zuwa le nan laka afi hlim hle bokani